Hanyo hai buka sajangnai mampli tuhui faikya thinangni jatini mampli o tini jongbujora blog bai khopjak donai kami o kaisa nukhungo onek birima nunglaijak nukhung khamani yagulo busa sajona wngmani yagulo phono lekhapora khainani kuno sepsap khlaijak ya hapangni bisingtwi hapangno obono kobai kha hapang no kuno mungsa nok phono khungsa tangir khangke kaham khamu twi rok bo maningya karan bukare kosto mosto ke tonglaijak hanai saikna reka chini mamplio omakena choya saknai tongni thinangni jatini mamplio ujong hanyo hai khas sajangnai kaisa mampli jeng tuima phakya borok je bongparani basini je contact ni bisingni jeng omahin seimaga borokni busa soi satjona hai nei khnamani yagulo je borok tongma choli tong onek kosto ko choli tong hani jeng khnamani yagulo je bongparani je borok samani yagulo phono jeng tini nanyen hinai chini thinang jati nanyen hinai jeng paisok bai laijak chini team member rok bai khaja tawta jeng omakeno bongni nok obo jeng tini borok baino jeng kok sainai lainai borok tomkhe choli tong busa satjona no twiwi omakeno jeng lukurok no phunuknani bagui thinang jati jeng lukurok no tomkhe manthaino nijini sakni manthaino rwnani bagui jeng chaitogui tongo thinang jati haisi khoroksa tipra nungui asuk kosto khai tongmani asuk imang nungui tongmani no jeng kisani bagui jeng swbai rwna bosongya haisi borok tomo imang nungkhana satjona chwrai rok pora pori poriya jeng swngni nai tabuk khada tabuk bosong hinkhe phaidi camera man no unlock logui tongmani bagui bongni nok hwnkhe obono nugui tongkha norok obo nok bongni obo bongni nok khana tabuk bosong orono borok tabuk 1 2 3 4 5 6 7 jona buma soho 7 jona khe tonglaio je jeng khnamani 7 jona khe oro buma busa 7 jona khe tonglaio hinui jeng khnao hinkhe jeng omakeno jeng tini borokni bisingtwi jeng kok khnai laigirnai obo hinkhe je o nokni je guardian hwnjaknai je twi tongnai jeng bo baino jeng dara baino kok sai lainai puila no dara no ani chini lamsugo darani bumungलै tamo Bishnu Sautal. Chinde bormaya na ga sautale bo jagani le nang phakya jago Khwai Dulalia para. Dulaya pora agnin ma bo songbor tongmani Orona. oron tongo o je khwaya bo Orona ate jak. ojana sai mani ta Thaguni thago oron. ojan tongna agin thekana khana kana bo hongke chini takhok mutham Bishnu Sautal. Bishnu Sautal mini title Sautal title ta khana ta boso borok ni bwsarok nukhana norok yang kwbangma obo 1 jona 2 jona 3 jona 4 jona tago jak 4 jona tong teb swnglai bong bwsatai khorokni biyang thanga jeng swnglainai oro jeng 4 jona jortoi nukha khadang tato bitong norok le chungno tongni bagui chungno je ogo nuhunka je no public noni local ni borok sahoka noni amahke obosta kharap ni cheng khnamani yagulpon cheng oro paisok bai leke tomo noni obosta tom kharap mui dong kisa sai khna ragadi Tondo to samasya to ongka tamo nok nukbo kham kwrwi. Engkai kaisa musuro bo kwrwi pun bo kwrwi tomo sai tong lekhan norok sagar saga tama ba tamo iko kosto mosto khai muya tuya phalo সময় সময় হাজারা রোগ খাইও সব সময় তো মান থগিয়া বিলে কাই মুয়া ফাইও আই খাই ন ফাল ফাল মা যাতা bo jaga phali chalai এডিসি kumulong phali layo acha khana kana khajan dam jai puchong bo khumulong thangai muya phalai muya pha phai onek lama chai ken bar yang na kan kela pura lama pa kheto si kheto lama phajana ching kheto tin himi phayo harpe rona phaka pura yakung pura harpe nang na si khajan ta puchong taw chung o bongni o tuisa tongo kaisa jaga o jagan chung yathek yakung rok sui phayo ke norni tugia omakeno tai tong laita আতিখান মা চলিতা nin char lupa porikha ও মাসা পরি তঙ্গো ha মাসা pori tong na bokala so এটো edo obla kchar da okra da sobo অপরা okra tai kusur rong ke boti kheme ko da খাই মায়া khani dana borti ইচ্ছা তো খাইও তাকো ইয়া সে খাই মায়া ফান সে খাই মায়া প্রসেস সবলা ke nung lukurong olen tom ko kchar mong tong ni bisingte lokoro no kom musung khai to ang nokro kita kai musuro da kita mano aso mata supa sonta nung lukurong no ke nung ni chini hapang je tabu hapang tongnai rok nong no chuba chu khur khlai ke wachibon no hapang ni bisingte ba nok ba kha tui mano ba kha kwbangma latin toilet rok maya maya ko কোন মায়া ko একমাত্র ও হামসা রোগ
শুধু মাইরু রক বাগনাই রক বাগরিখা আবলে ওয়ানে ওয়াইথাম মানখা Oni mai thama khana. Oblog sok bak pai. আবো কায় অরনি সেক্রেটারি রক তা Chairman dok, secretary dok, Chairman dok. tomai tano, chairman dok. Apa ni chairman dok. Hmm. Oh, khajan taru song makin khana khana rok. Je takon khukte. Borok je non kagos potro lo tong sagar. কাগজপত্র আনি তঙ্গ খোয়ায় আর খাই তু যাইয়া Kagos potro nin chara jong khak khlai ken. খালাই বাইয়া কো Khlai be ko. Abo in no makin chol tuma আই tong ta. চলি Acha. Khajan taru song khana khana. Borok tau kono kagos potro bu phan ke tongo. Tai bad bagini o basi soni ro. খাইজাক তঙ্গ Bazi soni kok sung la nyai bazi bai nyo. Khajan tau tabu song ko bong sarai ro ko bo. Ko bang ma. Hai si. Kuliah no batunya cincin lam so. Sekarang norok je trol lai mani theke je norok je malai lai mani. Bopor rok la malai lai ka tabu je dara bai. Bukan pokoknya tangga Kobra no. Ko changa. malah itu balok ke Malai lo ka. Kajak lai besu balok lai. Onek balok kada. itu saya mancing bukan saya malia Sai malian bo kata. poka Nong ni asuk nukongo nek hamia za. Norok tong sai tong lai kisa sai kana ro. seng kayak aku salah mereka mahai sin to pun thang kere jaga bukere keta bukere iko punya orang ya golok tanggo ke rangman kan kapan mai ram sani setampai yo cawo iko mah ya Kaman tong lai kana. ke somoyo ko bolongo thang muya rok khayo loti rok kholo mikum sa rok kholo iko mah ke no ini keteng rok khaye khale iko mah ke salah na Kan sai tong lai. Norok muya rok la borok lai. muya de angke to banyak roh roh ang thangya Akiri roh ta. ani ko baik tong no gana bono roh Akiri roh ta. ko 20 টাকা 30 টাকা roh katai ko Norok ni mana je muya phalma bai norok sai nukung asuk kabang ma cherai tongo. Ha norok kabar da khaima. ke ani busai thango kamo thangka hingke Norok jarang maman kabar nung sagara. ya Iya na. Ye nang lukurong na tam ko kuchar mo tong ni bisi. lukurong no ko zaman pheto ang pheto haise borok anu kisen bisa subat rang ri thano rang hake basa betino ko sare jamana mah lukurong no ko bok ta Banyak bung le tamo. ronyo loki Banyak lo kita berma. ronyo loki ge brom Kabang tau tai buzong ama kino chini bai ni nukung dai daran nukung ama kino biriman dai gabang ma tuya ngai tong lai mani. Seng ama kino seng kenaman bising ting seng logol gino phaja tini ni bising na seng logol gino phai bong ni ro seng ground ni punanan bai ma phaja tam ni ke ama hai chinang ni chati ni je habanong ni borok ama hairong na hartong mai haji. Buka sai phayo. Khorok sa chini borok ni asa korto nor na busing haji. Isasa hapango tongnai rok bawan chuti tini je ama ke nukungo onek biriman kun kagos potro kri cheroni. Boroni kun kagos potro kri. Bon kun kagos bani khidor tong. Ni kagos potro. ani tong kana adar tongo ani bekar tu song parao ang nahar maya ko Mahal mai kota. nahar maya ko Rang pusha kerin bagai. rang pusha kere ar thana batao ga rang pusha nang nai gari bara aku thang mayang Samai. ke Kabang sun rok to tong Elesun sun tong na. tong Sun kato tong. tong boke joton tong Kalian tahu tong makin nuk nan rok. Borok onek biriman. Tuja. Obong ke okra. Obok kesar. Obok kesar no. Om ke jos nek kusu. Om jos nek kusu. Kalian tahu betul. Nuk na besuk. Borok poria kuna. Okra mis pori pun sama rok. Okra ke pori kya. Bok ke pori kya. Bok pori kya. Bok kelas pori? kelas F Kelas itu na. Bok kelas itu pori. Kalian tahu betul. Wati wai tongo jeng 10% bagi pemain bagi jeng wati wono jeng kok basai kok sana aja. Sini hapango tongnai wan sugai nai babi kok sana aja. Suja kok angin sana. Ang kula kok sana aja. 10% se kok tongi tongo. Oma yengi tongo. Oma kisah nai penyen bagi ang kok buah aja. Nike nengle boy sekolah pori. ওজন থাকো যে বিস্কুট Jadi sekolah. Nembo kelas lo? ক্লাস এটা Kelas itu betul na. Borong tuang masih kan. Mono jeng kok sana jeng terus kok sana. Ini. Yang mau nu kau pun kok salah sini kan antar betul. Wati shek haji. Wati bangha sih. Ya hari. Ora betul. Ini ora.
Khazan tare busong an cameraman bo wati manjagin tau batai kok sai dong haji neng porimani suk subidar chamung hamdaman school haman na tom tom sari labra ro khesi ro top trok masta nin kagos potor tu tong order sinto ada him tong dai kon kore ai ka dok sin akhir tong na tala chiri yang lukorok non nai tong ngo tala chiri buji kada lukorok nai tong no gen nang porimani jaga kon kebong morok khor pai ke sama to kaya nogno kungo rang puisa ni problem do thana ni panya ni problem do kon rang khata ro kore ingka thangma eta kata kering ya thangma na khazan ta bu song baka phadi yi phayo haji khata kering ki school thangma ya bo khana ka khazan ta bu song kana aw mana ni khoktin khana ka narok baka sai phayo chinang sa de haji baka tong haipano yak chu ge sing ma haji baka tong media khagen ke rang kebang income khaikena rang kebang na khna amai tong kebang ma tong amai sanai rok no ani ane bai thang sanai bo tong amai borok media khaike kusurang ganang ama hi sanai tong haji जों baka tong haji bakale tong yen bor yak chu sini bo jotini जों tina ma keno tuoi phage khazan ta song phungmani bagai khoroksa manai mini kagos potro tongphun aadhaar card tongo tai voter id dang tamo tamo i card tong ama keno bochu ge khai choli tongmani जों mampli tini khono tong thinang se haji onek tu ge haji nang khata cricket school bo hebo no thangga ge mane nang thangya tong ge school hunda ge da hunda go na kamarok sajak tam muskil ko phaya kene jago ke kam sajak khata kare ro kene kene sa khata ke lok na ke porimale nang kahmon pori una tabo delhi da school thang na ta ko thangmai awati jorang ka satir ko thangma eta tari da kering gida nang orin theke himi ja thang bisu caloni ni school am bai chalu ase bisal chalo na jompoi jomai school ham boro jom hambai club ni gana wo je school dom tam school dom ham jompu jite par high school ama keno bo jaga pori to himi thangai ke yang phagel dara oro phagel oro phagel oro phagel oro phagel नोंले बरंनो खाता रok पाइदर manpur ba pairiwo malia kurung ke to pairi malia khata kolom paina pur to payo chogyang ke ba pai malia keno school ma thaya isul makai ro kana buya rang pusa korei salo 10 টাকা 5 টাকা রিনা বকরে বুইলে rang pusa ganang ba 10 20 talang go kete chalayo badar sudah badar antarele mase macaya ke babu rang rok tong khata painani kolom khainani babu rang khareng ke bobro kan ke school ma thaya ini bekhada yok buka yok te yok ba tam khina rang pusa chu yang ke ba orang pisa su yang ke boy rok lo pai damar ka boy boy ro to payo pai ro na asu mo choli ma tong kana hai ma jolita kosto khai ge hapang mo ja tu tonai rong tam sana mo tam fokusar mo tong na haji ang to sanga mo chong kisa chuba chumrok ba nok kung bo hamya kang nok kaisa chung mangkai ba musum masa musum mangkai ba kagus fotor rok khai nyani bagi kono rang pusa kering ko rang pusa problem ba gei dubemen rok khai ma yata gimana kai me ta aw khazan tar bujong makino chini mampe norok nugi tong hana me tractor chung boni nog rok nukung rok phunuk lai na phaji dar tractor obong sa bongni nok je tong mani nok borok odra tongo odaga tong yang tim sidi yang phajidi borok tongo onogon tongo onogo obongni nok aba in ka hambujak thing no haipana bising thang khana ro phunuga na mukdi makalai nya si khazan tar bujong phaji tractor ta kisen nok borok odaga uthu do khazan tar bujong oben di phyo dra abo orok tong borok do orok tong iko bor tong mani son nok iko yang phaji
yang paling terus kai cameraman sana yang kanan bagai morok oro tong gua nok bong nok nuk na mutai foto rok tong jaga wo mutai nuk tong hana mutai foto rok tong jaga borong mutai pojina ha khaya mutai rok pojina iko bong ni obon bong khati ko wa bai wajak okorok oro no borok thuo jang kutai kirei kutai kichikjak khadang taru jang bong ni je o komol ponjo se hamtaya khadang taru nuk khna norok iko kobong komborok nuk khna norok kobong kiching michik aji khorsa tiprasani nukuni kahini abahaji aba jeng kono chalak thaya camera besang saw jeng camera besang haji iko kiching misik kuboi kiching misik iko kiching misik haji iko or nang kaisa pun kutai khaji jak kre khana dam kutai kre kutai haji nukhna naro haji khana dam jang tai funglanya iko o manai porima boirong na jamin buslaw kra porima boirong na naro or sab thuya hade nya phade or sab thuoro Orang antere okra tuh. ni jare okra wajero klai da watai Watai kalai. e khadan dam jang watai klai dong watai ngai phiji Watai kalai. ei ko watai klai dong son watai klai dong iko tui rok sijak sibla ai ko yar yang rok watai sijak aji oran pori ubo karan kiri pakai pori malah kebo Ai no. karan kiri pakai pori Cati bai ta. Sati bai agi ni je tongman hak ma pori tong shuna bekas hazane kok khadang tare butong ma pori wo cati phanangai aji lem phanangai aji iko betri rok tong betri o betri bai light thepana o betri ko Aku satu keren ke macam ya. 사동 그렇지 징에 나 뭐. 솔라 시스템 다. Solar system. 이거 electric 뭐만 하지 electric 뭐만 보니. 하지. 부카 동가 폴레카 그리고 인지니어랑 건 하지. 부카 동가 좋다노. 이거 배터리 번요 양층으로 등에 다 봉니 노 간티록 날리게 나. 노 간티록 파지 타고 파리. 어르는 버럭 동하지. 자가는 동어 자가. 이거 버럭니 마음이 성마 자가 이거 엄카. 엄나 마음 성는 는 없래. No ganti. 엄카 간티 하지. 이거 무야 편자로. 디는 또 무시누게 광. 뭐 무시 꼰지 그래. 무이로 꼰지 그래 이거. 우노 그래. 하녀 다음은 자나이. 다음은 한 누콩니 추도 총의 짜도록 뱀이시 보러. 까라이 바이 총의 차로 보러 이거 까라이 바이. 까라이 꼰 그래 자로. 아마 tuiro lo tuh iko khalgana kuak khojak tongko. Kuak khojak nungo. Oma. Birman dong haji kadan taru dong. Jeng pungai tiap ono no bekas sajangnai mambli. Kutai kun sumjana kiri bong kutai maro kis kiri haji. Nai pijango. Yang haji teruk haji. Teruk. Kutai sumjana iko. Kutai bong ne kutai iko. Kutai sudah kudok simsinugang. Tapi kuno kandli kere, cumzanai kere, ri kicing misi kane tongja waji, ri kicing misi, orang tua mau kaya ro, orang tua kaya, Semuanya hormusung ko. horma musung una, lat kirinya, hormusung mah tongo. Sama kerasin kere hingkai hormusung ko. Hormusung ko. Oh mayo, kadan terbusong buka, bong kutai dong, kutai hawa nangja iko. Apa borok tongmani kuno moilamang aji te phunoi na yang phaji yang boni mani rogi ko boni iko manani school dress rogi ko do iko nor noi ka manani school dress rogo boni kam jil sungane rekom hakin bera jaki kam hakin kebang ma komolok to iko kuno ajujana kire ko amaken toroja kabo amaken toroja khaji adi jengte bo nok nuk na bising mambli beti nuk na norok onek tugia na haji kini borok ni kepal botong mak laika sini di perasaan kepal botong babang kha bo sia haji khadan tar botong norno punai haji dara ro pagara di yang betul yang iya. Kamu kan coli matong na? Ote ke matulo.
aku rok Kuno je chairman menti rok na chairman rok na na nong paran chairman rok nai phaya nai pe na nong paran chairman sobo ha nong paran chairman ranjan bom nai pia Mhm. bapre papa ke bo nai pia je ha pango tong nai rok ke nai pia da chairman paran chairman mo nai pe pong ke bukha du jonai ko khaji lama bo kre ai ji bong yang phanya ni tui se o kon nung tong no na phunuk lang nai je phunuk nai abo o tui borok bor nung o tui boro nung borok phunuk nai abo bo haji nai tong dia makino choisak thinang sati hambai oroni tui nung na mana mo tui lom khang ke lom mi thang ta tai sa sera chung phi koi gon tam pore chung koi gon tam pore chung o tui horni tong khai ba manung liata mana tui hor cha tong khang ke tui lom jang ke tai man yang thanai ta na bahai arok to tong ro aru mata masuk khabo o khalli ba omo tui tor khai kai ngo muthu bi ton me da ehe muthu ton me na mutuma system kare bosor thok na bo toma kai chang terang go sang jora na noro mo pal kha khur na ta mo ainu palkai khurta chera park every pal kha khulai kha ta na o tui ঠিক আছে ভাই